historii polskiej i języka polskiego. To się nie uczyło, to nie uczono po żydowsku. Pamiętam, uczono na przykład pana Tadeusza, całego pana Tadeusza na pamięć. Ja znałem może pół rozdziału pierwszego. Uczyłem się tego ojca zaziemionych też całkiem, cały na pamięć. Grażyna mi się bardzo podobała. Nie należałem do najlepszych uczniów języka polskiego. Miałem trudności, bo się nie mówiło po polsku. Poza szkołą, poza klasy polskiego nie używałem polskiego języka. Bo jak wspomniałem, w niedzielę to z synami dozorcy, który był naturalnie Polakiem, mówiliśmy po żydowsku. I oni mówili bardzo dobrze po żydowsku. Dam przykład, jak dobrze mówili. Oni mówili, dwoje pa moire zoch nicht. Wiesz, co to znaczy? Nie bój się. Obniżka moire. Pa moire zoch nicht. Ale mówili po żydowsku. Mój syn właściwie się śmieje ze mnie. Ja powiedziałem, że nauczyłem się po polsku w Rosji. To może dziwić, może to dziwne brzmi, ale miałem przyjaciółkę w Rosji, która mówiła po polsku tylko. A jak chciałem z nią mówić, to musiałem mówić po polsku. Ale potem ona była w wojsku i pisaliśmy listy. To pisaliśmy po polsku naturalnie. I nauczyłem się dobrze, bo dobrze, dotychczas nie znam dobrze po polsku.